Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Endang munyi ku aku ngelama tu. Penatai aku sigi merindang kita becherita kita enda nemu ni maya dia endur lantang endur senang bisi peluang dia meh endur aku ngenatai kediri becherita kita laban ke sigi enda entuka meda ruai puang petang nadai tungkun kelambu semadi meh amat ta bisi utai nanggul. Baru aku enda ngenatai kediri. Nyadi ke bendar le ka ditusun aku baka pagi tadi meto ka ngenatai ke cherita ba Panggau Pengingat udah nya tampung ku ngagai Diang Linang Channel ngambi ke bela dua iti tang aku meda. Unggal aku lalu bedau bisi ngirumka tampung cherita siti da ba channel Panggau Pengingat. Nyadi galau-galau aku tu ngai ke nadai ditusi ku pagi pegila cherita ba Panggau Pengingat iya ke udah bisi dikirumka nya. Nyadi nganti siti nya udah ditampung iya uhh nya baru ku nusi siti nyin. Uhh pia ku ngai ke ngai ke kitai putus uhh nya kebuah aku tu. Ngalau-ngalau iya nganti sambung iya datai. Arap ka unggal aku Juni Gani bisi ninga pesan aku tu ngasuh iya nampung cherita ba Panggau Pengingat enggau jampat. Nyadi bisi cherita ke udah dipilih aku ditu deh dikirum bala manah tu eh ke udah dipeda aku tu cherita Achat. Cherita Achat deh. Rindu aku macha iya. Bisi macha ke tusun ke satu enggau ke dua. Manah enda jalai iya. Nyadi empai nya ka nganti cherita ba Dian Linang Channel tu bisi ambih baru aku ngenatai ke cherita Achat nya. Nyadi umbas kitai bekenang ke nya neh. Aku nemu kita sigi udah nganti cherita tinggi tu tadi. Nyadi peninga ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke bisi dikenatai ke ba Dian Linang Channel tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita tinggi ba tusun ke 21. Enda berasai kitai. Nyadi tusun ke 20 cherita tu dileka ka aku naka. Bala sida tinggi, bala sida tuai rumah rancak, tuai rumah changan, tuai rumah chaung enggau bijam. Laban ke madah kediri enda puas ati ngalah ke rumah keterubah suba. Sida enda enggau nyau belalai ninga tinggi madah ngemai ngidup kediri. Kumbai sida iya enda alah tinggi lalu ngerari kediri nganti munsuh ke udah ambih. Nya penyulih orang ngangau munsuh udah ambih enggai pansut deh. Kenu ko cherita pengenyai sida iya. Nyadi sida iya ke ngangau sida tinggi tu minta. Tulung tinggi ngetanka menua sida iya. Nyadi maya tinggi ke datai sida iya ga nyu enda bama amat ngelaban munsuh. Ji enti tinggi nya alah laban munsuh enda mati tinggi. Ya. Nya nama deh kenu ko datai ba rumah kedua tu nyu kerah-kerah bala sida gaga ngumbai diri tegal kering laban sida iya ngandai ke tinggi ngalah ke rumah nya. Nyadi kenu ko maya nya suba rumah tu enda dabas pengerapit laban kena entu panjai udah ditinjau sida iya laban temu sida iya alah meh nya. Sida iya ga mayuh rumah nya pandak kira bisi ngelima belas pintu. Enda enda mesa nya laban kitai. Chelap nya pia ku sida iya tang udah tinggi ke madah ngasuh sida iya niki dulu ke rumah laban tinggi enggau apai udah dulu ba rumah siti nyin. Nyadi sida dasuh tinggi niki ba rumah tu. Kami sebala nganti ba tengah laman angka bisi munsuh ngelari kediri ke tengah laman. Kami nemu ke iya pia deh ku tinggi bejako enggau bala sida enta deh. Dinga tak baka api ke tanyah ai sida nadai agi kerah-kerah amat ragak riang sida tu. Kering keras eh iya baka nya. Uhh. Nyadi kenu ko cherita nyu dipansal meh laban malu undal enggai ke sida tinggi nya pulai ngagai menua ke sida kin ila laban mayuh bala sida tinggi semenua enggau deh orang rumah rampal orang rumah belalang rumah remang bisi enggau re nya suba deh debai sida iya. Nyadi takut ke sida iya enggai ke ditusi orang nya berita sida te enda manah deh ari nya sanggup meh nadai ku enggau meh. Iya ngasuh kitai niki dulu pama utai enda alai ngerari kediri ke tengah laman awak ke besatup enggau bala ba tengah laman ga. Pia deh ko sida iya berunding kediri empu. Nyadi meda baka nya iya meh chukup maya ngalah ke rumah kenu ko cherita sida lalu mansang ngagai mua kuta ba rumah munsuh nya. Ngumba ga orang ke jaga kuta. Enggai tinduk-tinduk ga kenu ko maya nya. Nyadi nyu kayang-kayang sida ka niki, ka niki ka enda, ka niki ka enda enggai nyadi deh. Nyu agi nyubuk-nyubuk belalai ngelindung diri udu baru ka pasut nyurut kediri baru. Nya laban sida iya meda orang ke jaga kuta nya amat enda ngerakal ga tu. Taja pa rumah enda panjai sida ke jaga kuta tu sigi enda ngakal enda tinduk. Enda sigi agi ginau-ginau tang nasib bedau meda. Bala sida tuai rumah rancak ka mansang kia. Isa tinggi laban ke dibelakang. Nyadi kenu ko cherita meda sida nya ke mansang surut surut mansang tinggi lalu bejako ari belakang sida. Ndai lapa kita aya enda mansang iya maya ni ke niki legi tawas hari. Tu maya kitai ke betul ngalah ke rumah munsuh. Pia deh ko tinggi. Bejako enggau bala sida ke surut mansang tadi nya. Ngai nyadi igat ah. Peda dek nyin tak mungkang bediri sipa-sipa. Bekeni ku ka mansang kin. Pia dek ko sida iya ko sida changan bejako enggau tinggi. Ndai aya. Nya meh utai ke laban kitai deh. Enti nganti orang ke tinduk aja nyu ukai ngayau kitai. Utai ke bekenya meh satup. Pia deh ko tinggi. Nyadi enda meh sida mansang raya pemayuh bala tuai rumah. Enti nitih ke tuai rumah tu endang sigi orang ke dikarap. Bisi sida tu baka tuai rumah tu bisi manuk sabung sida iya tang menya enda disebut ditu. Semina tuai rumah rancak aja. Bisi disebut manuk sabung itu Satin enggau Giang. Siko manuk sabung iya suba ke nama Lulut udah mati. Nyadi sida tuai rumah Changan, tuai rumah Chaung enggau tuai rumah Bijam bisi manuk sabung magang. Kenu ko tang meda munsuh ke sipa-sipa lalu enda ga sida nya mansang. Takut meda baka nya. Kenu ko cherita tak enda munyi tinggi. Lapa kita tak baka ku kai anak laki. Pia deh ko tinggi. Tang kechit meh tinggi kenu ko cherita. Tang lebus ari bala sida inya tadi laban tinggi tu belakang pama baris sida nya. Iya ke mansang ka nyubok ngagai mua kuta kin. Da malik sida ngagai tinggi ke baru. Nyebut lapa kita. Pia deh ku tinggi ari belakang sida. Malik ke belakang tinggi udah nadai belakang dia agi. Malik sida ke mua tinggi nyudah mantap munsuh iya ke jaga mua kuta nya. Nya beketu kitai aya. Baru kitai tau nyadi raja berani. Baru kitai tau ngetanka rumah enggau menua kitai. Enti enda beketu keni ka ngetanka rumah ngetanka menua. Pia deh ku tinggi amat tak. Alit nal ati sida da belakang din tinggi enta deh. Tak empai entu lama malik tinggi nya udah mantap munsuh ba mua kuta. Tinggi mantap enta deh lalu bai tinggi pala nya nikal ke belakang baru nya udah tu iya ke jaga kuta tu udah laban aku. Pia deh ku tinggi niki kita. Pia deh ko tinggi bejako enggau sida enta deh. Kenu ko cherita, nyadi sida iya laban udah nadai orang agi ke jaga dia, bisi orang ke tinduk sebelah ruai lapa buah nadai belah bilik. Nyadi lalu niki. lubah-lubah sida iya kenu ko cherita niki nyubuk deh tuai rumah Changan, Tuai Rumah Rancak, Chaung enggau Bijam. Enggau manuk sabung sida iya nya laban sida sigi dasuh tinggi dulu. Rumah nya ngena panjai. Sida tinggi nganti ba tengah laman ke engka bala sida tinggi semenua iya ke ari Majau suba deh nganti ba tengah laman. Nyadi sekali tu sida iya ke ari rantau panjai dasuh tinggi niki magang-magang. Kenu ko nyo nama deh maya sida ke niki tadi. Baka ke enggai datai datai niki nengah tangga nya. Meda baka nya tedambi tinggi repik kayu. Tikau ke tinggi ke tanju ninga utai tak bedarup ba tanju peda iya ke dulu tadi tak belanda nyukang ulu bala sida ke betangkan nengah tangga tadi. Ndai nama utai kelari kita pia deh ko tinggi. Hih. Nama utai ke bedarup enta deh. Kati enda lari. Ni nemu udah ngipa kini orang dia. Ni enti ngipa pantap ah. Kitai tu ngayau. Nya meh kitai kitu ngalah ke rumah sida pia ku tinggi. Kenu ko cherita. Iya nama utai ke lari kita. Ii. Nyau tekenyit meh nya igat. Angka orang ke udah pansut. Ninga utai tak bedarup. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida tu tadi ngumbai orang ba rumah bisi ninga. Tang orang ke ba rumah nadai ninga utai ke bedarup ba tanju nya. Sida ka niki nya tinggi tenundi sida iya. Meda sida iya baka nya, nama utai dikenangi kita. Repik kayu nya tikau ke aku kia meda kita tak nyubuk-nyubuk nadai enda utai ke dikenangi utai ke dikenakut. Pia deh ko tinggi bejaku enggau bala sida tadi meda baka nya. Kenu ko cherita. Nya baru sida iya niki nyadi tinggi tadi. Nyau ginyik-ginyik ketawa ngagai bala sida nganti da baruh nya. Enti nemu ari rumah belalang ari rumah sida tinggi rampal nya deh. Sida ke ari rumah nya enggau orang rumah remang nya bala nganti da baruh nya. Nganti ba tengah laman ngipa munsuh ke bisi rari. Laban sida nya. Nyadi laban ke nyau lama kalat-kalat surut mansang ari nyu semak ka tawas nya baru sida niki. Kenu ko cherita te niki meh sida iya tadi iya meh datai ba ruai din. Bisi meh nya ke udah nemu sida ke datai tang bisi meh nya empai maya Orang ke empai nemu sada da meh sida numbuk. Kenu ko, amat jenak ga. Sida nya tinduk. Kati ku enda jenak, laban ngandal ke bisi orang jaga ba mua kuta. Ti bisi utai orang nya dulu madah. Pia diko. Runding sida ke tinduk deruai nya kebuah sida te tinduk jenak, tinduk mati ko kitai. Ha. Yoo nama deh maya nya sida iya ke ba ruai temu laban bala sida. Tuai Rumah Changan, Chaung, Bijam, Rancak enggau bala nembiak iya kenu ko cherita. Gaga amat sida iya. Nya. Nyadi ninga utai nya bekedegum ba ruai endur sida nachah ke orang ba ruai. Orang ke ari bilik pan lalu pansut. Nyadi rumah iya mayuh taja perumah nya bisi lima belah pintu. Mayuh ga orang laki bisi ke. Ngelima belah iko bisi ga ke agi bisi. Kenu ko laban apai indai orang iya ke deruai nya sigi orang ke bujang nya tang nya udah tembu ke sida iya. Nyadi orang ke pansut ari bilik lalu betachah enggau bala sida iya. Nya kenu ko cherita laban orang ke pansut ensugau nyamai meh sida iya nachah ke orang nya tadi. Nyadi nyau kepuas sida iya betachah kira tinggal dua tiga iko meh munsuh ke dipeda sida iya ari penyau kerebak tawas maya nya. Dia bala sida tuai rumah Changgan, tuai rumah Rancak, Chaung Bijam lalu Manjung madah ke diri gaga sepi asai iya. Ni da tinggi ukai nya. Bala kita aja ulih ngalahka sebuah rumah peda laban kami baka kita tadi ka punas nya tinggal dua tiga iku awak ke bala ke bukai nya nachah ka pia deh ko bala tuai-tuai rumah nya tadi kenu ko nadai agi. Utai ke patut laban bala kami ketuai tu. Pia deka sida changan beketu asai enti kitai tak bamat amat mutus ati amat nadai tan ga munsuh. Tak agi ka asai nyu nadai agi pia deka sida changan chaung bijam enggau ranchak. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh iya ke tinggal dua tiga iko da peda sida tadi tenda lama amat temu laban bala nembiak sida engka laban bala manuk sabung sida iya amat nyau ambih dia meh sida iya lalu mayung. Kenu ko cherita ni kita raja berani ke ba menua tu. Kita ke kering ba rumah tu. Lapa pansut magang enti agi bisi. Mantai kediri, ngayan kediri. Pia deh ko bala sida iya manyung deh gaga laban ke engka ke bisi dipeda. Nyau udah amat enda entu tan mayuh sida deh nemu. Tuai rumah Changgan, Tuai rumah Chaung, Tuai rumah Bijam, Tuai rumah Rancak. Ni anembiak sida iya deh. Dini tan deh rumah ke 15 pintu laban sida nya. Nya, nya kebuah sida nyu baka ke ngesai ke bulu siga manjung madah kediri agi ka lalu ngangau ke tinggi ga sida iya ngasuh tinggi meda utai laban sida badu enda. Uji ke rumah ke panjai tadi. Sida niki. Nya pun orang jaga kuta pun enda lah sida iya. Nya. Nyadi. Tinggi lalu bejako, Au manah meh nya enti baka nya. Tu baru kitai tau dikumbai raja berani pia deka tinggi rumah tu alah derap bala kita. Nyadi kami ke nganti da baruh tu tadi lalu nadai meh tu pia deka tinggi lalu nadai bulih dengah ba rumah tu laban amat pama ga bala kita aya. Tak nadai ngetap bala munsuh degasak kita. Pia deka tinggi muji sida iya. Ih igat ukai nya baru ke kami tu ke ngayau mulau. Tang ka enda madah ke bala kita kin. Laban rindu begulai enggau bala bansa diri empu ngambi ke bela meda empa bala kitai. Pia deh ko sida iya bejaku enggau tinggi. Au amat ga nya rindu ga begulai enti begitu. Pia deh ko tinggi. Nyadi sida nya tadi agi bejaku ari tanyo nyadi tinggi tu ari tengah laman kira bejaku ngelambai baka nya neh betimpai. Ukai tak berandau baka tua tu enda baka nya. Betimpai sida iya gari tajo madah kediri agi ka. Sekali kenu ko cherita tak enda berasai dia meh sida iya tak ninga munsuh ari rumah nya tak manjung siko aja. Iya ke munyi manjung didinga sida manjung. Tang bepanjung munsuh nya amat tak. Naka iya penyarih. Kenu ko enti dia enda nakal amat begetal pun pending. Laban panjung munsuh nya. Nya nyadi malik sida iya peda ngagai orang ke manjung nya peda amat tak besai rangkal iya. Nyadi pia mega pantang orang nya. Mayuh pantang deh. Kenu ko cherita enda nemu pantang nama enda alai disebut tang orang nya. Mayuh pantang. Nyu belikau aja pantang ke sebelah belakang, sebelah lengan, sebelah betia. Amat kering akih nya. Besai sereta tinggi. Kenu ko nyo nama ne peda bala sida tadi ke madah ke nempu agi ka. Tak lain pendiau sida tang leput. Meda sida tak baka ke takut. Tinggi lalu bejaku, Bah lapa kita deh. Kita madah nempu agi ka te nya tinggal siko aja. Laban nya. Iya tambah enda rita kitai ila enti kita tebai kepala iya nya. Pia deh ko Tinggi bejaku enggau bala sida nya tadi. Nyadi kenu ko cherita sida iya amat tak lain mua dipeda tinggi. Angka ka takut-takut sida iya meda musuh nya. Besai ari sida iya musuh pansut ngenudi kediri tu tadi. Uji ti iya pansut dulu. Enda sida serumah bangat tak punas da pelaba ke meh nya. Nyo nama deh meda baka nya. Dia meh sida lalu be. Bepakat kenu ko. Salah tu. Tu tak enda baka iya ke udah laban kitai tadi tu. Rangkal nya da peda. Panyung iya udah dinga kitai. Anang tak belelak kitai. Tak besaup ngelaban iya nya siko. Ti kitai belelak temu kitai laban nya. Pia deh ko bala. Tuai rumah orang ke ari rumah ari rantau panjai. Nyadi kenu ko cherita dia mesida iya amat ah enda belak pangan diri. Laban enti belak pangan diri sigi temu sida enda tan lalu bela mansang seretai ngagai munsuh iya ke manjung nya tadi. Kenu ko cherita nyadi. Sida lalu ngelulung ke munsuh nya, munsuh lalu ditengah sida amat mayuh. Tang sekali maya sida ke mantap munsuh nya, sepi sida iya amat tak nyau begetar jari enda munsuh nya telih. Tumbuk enggau sangkuh baka nya meh. Berasai begetar enteran sangkuh numbuk belakang numbuk rusuk munsuh nya. Tang menda ulih tumbuk sida iya. Nya, nyu nadai daya sida iya. Munsuh tu tegal kering sereta enggai telih da peda sida iya. Tang meh munsuh enda ulih mantap sida iya laban sida iya mayuh. Maya munsuh ka mantap ke mua sida ke ari belakang ari tisi bela numbuk magang uhh nya kebuah munsuh nyau enda ulih mantap sida iya nyilat sida nya tadi. Munsuh tu bisi utai ke nangi kenu ko angka iya nangi ke munti, buluh, perin utai ke baka nya. Ulih munsuh tu telih laban utai ke baka nya deh. Enti laban sida ke ukai tu. Nyadi nya kebuah iya enggai enda nyilat utai ke tumbuk orang ari belakang enggai ke orang nya tak bisi ngena utai ke baka nya. Angka nya kini runding munsuh tu. Kebuah iya enda ulih mantap. Uji enti tat ke aja pantap re nya nemu ke siko-siko deh. Nya baru deh bisi jalai deh enggai telih. Tang munsuh tu kenu ko temu nyilat-nyilat. Nyadi nyau ke puas munsuh nya nyilat ke baka nya kenu ko nadai meh nyalah silat magang tang meh taja baka nya iya enda telih. Nyadi te enda liat angkat ulih ke runding baka nya kini. Iya lalu ngerembang selentang mua iya. Ooh nama deh. Tak nadai ngira orang ke numbuk ari belakang ari tisi agi tang ngerembang sentang mua aja. Kenu ko nya baru bala manuk sabung sida Changan, manuk sabung sida Chaung, sida Bijam bisi rebah. Tang manuk sabung Rancak enda rebah empai angkai nya enda empai ulih iya. Nyadi meda manuk sabung mayuh enda udah rebah bisi ngenam iko. Manuk sabung sida udah rebah. Dia meh bala ketuai rumah ari rumah Changa rumah Changan, rumah Chaung, Bijam enggau Satin. Kenu ku cherita, salah tu enggau enda alah tu enti beketu. Mayuh amat bala kitai udah rebah laban munsuh tu. Pia deh ko. Sida iya tadi nya nyadi kenu ko cherita sida iya nyebut salah tu. Sida lalu enda jugau ga lalu terjun ke tanah ngagai tengah laman kin. Nai lapa kita terjun deh siko aja nya pia deh ko tinggi enda alai nya angat enda alai nya unggal enda alai tu mayuh bala udah rebah laban nya. Pia deh ko sida eh. Nai lapa siko aja enda alai. Pia deh ko Tinggi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Tinggi lalu merening ngagai bala sida nyadi bala sida nyudah terjun ke baruh magang-magang. Ya. Nyadi munsuh enda lalu kepapa nitih ke sida ke baruh. Munsuh lalu merening sida iya. Lapa kita rari? Pia deh ko munsuh. Nadai enda ga kita ka ngalahka bala kami, ka ngalahka rumah kami. Tang enda tambih kami ditu. Nyau lari. Nah enti kita amat tegal kering berani, satup meh aku tu ulih kita. Aku nemu kita nya magang. Pia deh ko munsuh. Empai nemu usun kita. Pia deh ko munsuh nya apu usun. Nama munsuh nya tadi. Kenu ko cherita, udah meh ke nyebut nama diri usun. Iya palu ngechek ke tanah enda nengah tangga. Tegah ba tengah laman. Dia meh bala sida Tuai Rumah Changan, Chaung, Bijam enggau bala nembiak iya ke agi idup, Tuai Rumah Ranchak enggau manuk sabung iya dua iko tak nyurut kediri ke belakang kin. Kenu ko cherita nyadi tinggi agi tegi-tegi meda sida ke nyurut kediri. Nyadi meda baka nya tinggi. Meda sida ke nyau nyurut kediri. Lapa enda alah kita nya? Pia deh ko Tinggi. Au enti enda alah ngelak ka aku ga. Pia deh ko Tinggi. Nyadi kenu ko cherita si Tinggi ke minta lak ke sida iya gaga amat sida iya. Meda Tinggi minta lak sida. Meda baka laban Tinggi nya orang ke enggai telih kering tegal. Gi deh sepe enti besatup mun nya. Pia deka nyadi sida bela nyurut kerempu jauh. Enti tinggi tu mati sida pama tinggi udah kena peda sida siga sida selalu ngerari kediri baka nya ko runding sida tu tadi. Nyo nama deh kenu ko cherita tinggi lalu nanam diri orang nya meda tinggi nanam diri lalu. Mansang ngagai tinggi enda beruman gia. Singkang tak ayun lundai tentak kaki amat tak bedegum ba tanah kering amat tebaka bekau ba mawang entak kaki tumbit iya nya tadi. Kering akih tu. Pama iya baka nya. Nyadi apai tinggi laban iya ke enggai meda tinggi kediri nengali munsuh ke kering tegal baka nya. Iya pan. Takut ke anak iya bulih penusah, iya palung kechit ngimbai tinggi ke iya. Lebuh iya ke kechit ke iya, Eh! Pia deh ku tinggi, ketisi deh apai, ngelila ke aku dulu. Enti te enda alah aku, tau ke deh mansang. Pia deh ku tinggi, empai chukup laban aku nya apai. Aku tu agi ka ngayam-ngayam iya dulu. Awak ke nyu jengap-jengap baru nemu ke iya legi. Pia deh ko tinggi. Apu lawa amat jaku tinggi pia deh ko bala sida Changan, Chaung, Bijam enggau Ranchak. Legi deh sepe deh ke empai sepe belaban enggau utai ke ngemesai nya, utai ke ngering nya. Jaku guai lawa-lawa. Sedia kitai engka utai tak lain rari legi. Pia deh ko sida. Nyadi bala sida iya ke serumah enggau tinggi kenu ku cerita nadai agi ngelila amat ngelila laban apai tinggi enda lari agi ngelila dia. Nyadi orang ke ari rumah remang pan enda berari. Ka meda tinggi ngelaban utai ke nya. Amat sida tu laban enda sigi sati sepenemu ari menua suba orang ke enda sepenemu sida sigi tuai rumah rancak ari menua sigi ari jai ari menua suba ingat kita lebuh sida ngumbai keleman ngudek ari uhh nya bukai enda semenua sida tu rancak tu suba uhh nama deh kenu ko. Orang nya tadi lalu mansang semak ngagai tinggi. Nyadi tinggi pan enda ga nyurut kediri peda tedua ke duko ngagai tinggi. Haa tak tepas tinggi enggau jari iya. Laban tinggi sigi enda beterabai iya ke tinggi tu empai nyintak duko iya. Nyadi orang nya Udah nyintak duko, laban iya singa siko aja ngan nyadi enda beduko dulu iya. Enti siko nya udah temu orang bukai sigi ka temu ke baka nya meh. Nya kebuah enggai enda beduko. Kenu ko tang maya tinggi ke nyilat duko nya ngena jari. Endang sigi desadang usun nya putus meh. Jari tinggi ne tadi. Tang kenu ko cherita duko. Usun nya tadi tetangkap tinggi ba mata dikempuk tinggi peda ngelekup mata duko iya. Meda baka nya tadi iya lalu beratika gamal tinggi enda ga iya tu mesai aku duko aku tak ngelekup mata tangkap pia deka usun tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita tak. Nadai ngena duku usun nya laban duku temu enda tepakai ke tinggi deh. Laban pantap tangkap tinggi enda telih. Iya selama tu orang bukai enti meh sama terabai putus laban usun tu tegal usun tu. Tang tinggi nya nadai dasai nya meda baka nya. Leka ke duko nadai guna duko tu pia ku iya. Udah nadai mata agi dia ngelekup laban tinggi. Iya perlu nangkap tinggi. Nyadi tangkap tinggi ka dayun ke ngagai pun kayu ke semak tengah laman dia. Kenu ko cherita tang maya iya ke narit jari tinggi tadi ka ngangkat tinggi. Tinggi lalu nanam diri nyamai agi narit tunggul tebelian ari ke narit tinggi enta deh. Nyadi meda pekenya entuk deh baru ka. Angka kuda iya empai bulih pia deh ko entuk ne baru. Tang entuk ne baru nyu ngasuh iya ka tungkam ngagai tinggi. Nyadi meda pekenya tadi. Iya lalu merening mua tinggi narai agi tu bangat tak besai amat tang tarit bangat enda legi meh mentai ka ati enda liat. Pia deh ko usun nya tadi nya iya usun lalu ka nan entak kaki iya endur iya bekuda narit tinggi laban ka nikau tinggi ngagai pun kayu. Kenu ko jam kitai pen nyau bekuda ga nya. Nyadi ka penda leka ke ditu meh tau. Nyadi pegila kitai ninga baru peninga au cherita tinggi ba tusun ke 21 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 22 ninga kitai baru pegila. Nyadi taja pia arap kita teperindang lalu bekeni begaya tinggi tu. Ngelaban usun ke ngering nya lalu bekeni mega bala sida ke ngelila bala orang ke ari rumah Changan, rumah Chaong, rumah Bijam enggau tuai rumah Rancak nya empu. Sida ke ari rantau panjai nyamai disebut baka nya meda tinggi ngelaban nya pegila. Au pegila kitai ninga au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.